Ko? Wah. Kadang-kadang lupo juo. Siang ya, ko ya. Ko lah dicor ko. Lah dicor ni. Oh, alah. Nah. Ado bus gadang balakang. Oh. Yo. Ado balakang mano, balakang jauah, balakang. Bisa nyo lalu ko. Kalau yang kenapa? Cinto disimpan di dalam hati. Oh, jalan takakun, tak salah lo ko. Cinto disimpan di dalam hati. Kalau untuk bantu supirnyo ko lah, sudah tangan, dan nang iya ko. Katokan lah, tunggu lah, tunggu lah, tunggu lah, rapi mah. Tunggu sini kan, nang iya. Kironyo, minggu duo, tigo hari nang iyo. Tunggu, tunggu dia. Ini turun ni lah bangun. Kalian. Nang iya kan, tigo dia. Yo, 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 yo. Yo lah, duka, cik, kau nak beli pacu, kau. Awak akan ayamnyo, ada teh. Bini nak dong, katujuah lo ko. Terus bini nak dong, lecek lah lo. Kau naik angkot ka Jakarta ni nak bisa lah ko. Ah, nah, nak pakai duit, bini nak naik angkot ka Jakarta lo. Iyo, bingung lah, yo. Kau jalan lah, boleh dikecekan lah. Lumayan lah ko. Tahun-tahun dulu, jalan setahun yang lalu tu masih parah ya. Mana, Bang? Yo. Oh, ada masuk ni. Lewat, silakan. kawan danan. Selain yang itu, usahonyo Simon tu, ado lo ndak? Hah? Oh, plafon. Oh, plafon tu, wah. Oh, iyo, iyo. Memang dulu kursi-kursi. Oh, iyo, iyo. Oh. Kan lah, lah, kayo tu ni buka usaha rumah. Yo, ini. Oh, iyo. Ini tadi kalau jadi, yo, ini tapi jalan, tapi buka, ini jalan. Hah? Dibalinyo tanah di sawah ini, Mas Honda. Oh, dia. Mancor kali yo. Iyo. 2 bulan sabalum Lebaran karajo, ah. Hah? 2 bulan sabalum Lebaran mulai karajo macor-cor. Ini, anu, ini selesai-selesai kini, nah. Oh, iya kan? Tambah keren. Nanti itu 70.000. riwayat sakik tu harus makan tiap hari. Jadi, makan kubek tadi, ko. Ini makan kubek gulo ko. Tu, nak makan. Tinggi. Yo, gulo tinggi, kolesterol tinggi, makanya. Cakap jalan tu. Iyo, indak lah. 4, hari sampai 3.30 lah. Sumbayang luhua. Yang mana? Hah? Mobil Jakarta tu balakang. Balakang mobil Jakarta. Barangkali sudah dia jalan, namonyo nyusul-nyusul. Indak tantu jalan. Belakang ini tu. Yo. Karya apa? Taruih situ. Ini jalan ke kampung apa ya? Sebelah kiri ya. Masih dalam kota aja ya. Nah. Oh iya, betul ya. Iya. Itu ya. Sumpah lah. Sumpah gampang, ya.